Mes amis, le commandement de tu aimeras ton prochain comme toi-même ne s'applique pas seulement pour les êtres humains, mais aussi pour tous les animaux et les êtres vivants sur Terre. Et oui, parce que les animaux et les êtres vivants ont une âme, ont souffle de vie. Quand vous voyez des animaux, ils ont tout, comme nous. Ils ont leur propre langage. Ils touchent, ils goûtent, ils voient, ils sentent, ils entendent. Ils ont même un sixième sens, ils sentent. Eux-mêmes éprouvent des sentiments quand par exemple un chien aime son maître ou sa maîtresse. C'est de l'amour. Et quand on voit des soi-disant religieux de n'importe quelle religion qui font du mal aux animaux, ils n'appliquent pas ce commandement. Yeshua a dit le bon berger donne sa vie pour ses brebis, Jean chapitre 10 verset 11. Parce que les êtres vivants ont souffle de vie, ont des sentiments, une âme et sont la création de Dieu. Donc quand on doit aimer notre prochain comme nous-mêmes, on doit aussi aimer les animaux et tous les êtres vivants.